Mathangi numitni ngasini laisado nganta hangolaga irujadrabaso masado haifet sengdui ahen bakari shunada banda pambo matik ama banet sneyli mani lamma phamungdo mopa phida khar suppadu samjinli tanjada da kadom dagino monado kaplaga laisagi nak chansilai laisa monana kaplaga changap ubada laisa ingangakna mona kedorangi kai kapino nang kedorangi ba Monado hena kapai aduga sodo chang holaga laisa tondo ekoi tondo ton palakpada laisa pakhalai mona ton ke dorage ba ha ekoi ton ke dorage mona wa makha ta bangamda laisa gi makhut paiduna chingi yumda chalasila laisa la o yum chalasila o mona gi matawda laisa pakhat pasum helai tafom khangna ngyak leram laga monagi mang tharaga kadagi hatho atu chenthoragli maikai khangna sum yumlamida chelakpada laptakna pukhi mapanda mi khra tinna larido urei chingnaba amaga loinana laisa mayam tiliba domda prabab chensilai tiliba miyam din thoklaga chensilakpada wairamiba phibamdo ure koktagi khongphawa tu sungkiba khangaudre tongi thawai yaudraba hakchangna pukhi athenba saruktuna तादुना लरिबद ओबदा लाइजा ज्ञान तादा तोनगी मनाक चेंसिलई मासुकुम थरकलगा तोनबु याब थुना कोनखली तोन कइनो नंग तोरिसिबो से इचेला एमित पांगो तोन नंगबु इचेगी नाकता nganta da लाके हाइरमदाय कइनो तोरिसिबो तोन इचेदी मांगले तोन से नमित पागो इचेना कोबसे ताद्रबो थुंगने चेलकपो मनासो मखोइगी नाक योक्सिलगले Laisa pak masado pakat panan cheng khai bugum nikle khomlaroi daba manabu kauraga pina kapchai ton ichira kauri se ta jabra dagbo am tari khomu kai dorage ton nang tumi laikino iche pakale ton nang iche waro bra nang ina ning thungan yai dana iche waro bro adokira nang ni iche na ko bo khomri se ai la le ton iche la le nang iche na kauri se muk tari khomu se Kaino nang atorisi mo ton. China korisi kumo ton. Nang na tumina la isimu karingino. Mataw nunda yaroi khandana monasu changsilai. Masu kapna laisa bo chingthui. Laisa se ton se koi na ko batara roi. Nang gyan taro ke dongke. Ton se nang na ko khomla roi. Laisa kapna monada onsilai. Mona ai koi ton se ko mona. Ai koi ton ko mona. Aina ko khum diye lara bi manche aibo waro kramale aina ko khum re mana ton se aina ko khum re nang ho do mana kai gi no mana to bilai se mona kap laga ton nang buda chegi matau se yi ba gam ling bro kari gi no ba nang to ri su bo nang ai kai bo tha do ga kadai de chali no I couldn't go with them to come with her again. Money, I know to one mangantani. I never am when I got lands a drabby in all that of that money. Manning tongue the button as a roboid and laglaba. Nang nang seen a gay maram, put see maglabako. Chiggy him up. No one a nang hungry. I know what a gay coom I will know. Hogolo, you the Chelsea. Jilla Baton, you the Chelsea Hogolo. Ton buchi na kolaga kaplam madagi khonjela du chap lekri monasu kaplam madagi laisa bu yingle ton bu kon na laisa gyan makri khadak ta mayam changlaga laisa bi sing tharaga lakne ton gi hakchang du lokhalaga mathong mangam gi damak sem sakre pau tabada miyoy matam mamittagi pirang sinthada ma yaude Liodi masa phana phatrabaso hom na chatna baloishin kre masa khrar solibana boy linda ani na khamli
Mairabadi pause khangdri Italy pairakpa helicopter do home ki building manakta tarakle mamli mambi tawrakpagi ingsilakpa matamni building matonda leplaga rex na mabu ngairami helicopter dagi kumtharaklaga nokmi rescue nak changlei phare haidai relief tonga mathak siwa puibirpa yanro ngasine doctor ga chei chani ko magi wainu da rex noklakte mai thongdu yengba yadre awaba nungai tap amagi mamina usuk muna ka hatkre magi matawdo haifet yenglaga mairaba chingnana kedorage rex tapna kumase makhana hairage rex na mang tharagra prabab chatkre mairaba sukarino khanduna rex ki tung inari laisna gyan lakpada tongi mairoinaba sem saramle nawba angang oiraso machebu kawraga kapli machin makpa aningi mataw obada mi khuding ma kaple matam khuding makta machegi mateng panglaga harau harau leizabani nongmata masi mapami haiba waisi haikhiba leite machi leiramloi khanduna ningba thongdaba tana masaru oiraklaba tongi punsini mayadu hukkadaba chak ado machi thabak chatpani wani khalaga machebu pisaraga mana chara henbani karigi asuk thina tamlambano nongdamba mahakso phatmande nawbana maira churaga mathau mangam pumnamak loikre wangna chaklamba mairiso tapna sitharaktuna ut onkre tilamba miyamso tapna hanakre lekai mani amana nawbu themlaga pukre adubo laisadi tonni mongphamanakta phamlaga makhutna mongpham thakta tapna nanbi ton karigina nangna sida tumisibo chena dangbu charogi mopakta tumali haina nangi che warobra charogi mopakta ki malemi magi tapaksina heda dongai khanduna nang laimai sida tumlibra ichini na harau raiba khara charaga charogi mopakta tumluse malemi magi laimai se yamna ingye ton agol iche yumda jalase nang boi chena haibase amuk thadi illu kaidorage aying basida nathanda thamlamlaga iche thanda yum ban mangam loye laoton che yumda chase hagolo khonjel thokna thawai chakna kapliba matariba obada monar sapina kapli laizigi masado yengba yadre nan maka hiptuna laibagi phere haibani aduba asumna laibasida masado yengba ngamdre masam mana mathong maram khangdre haina tongi mongphamda mamai dupsilaga hina kablai nangna chaliba mapamdo yamna lape ton nathana chatpa gamloi chalabasu ichega chase ton kayamuk yamna warau khiduna amuk hanuba fanglaroi da mapamda da chaliba no chegi bema mapoksi magidi inaugi nungsiba mai thokto ho fanglaroi ko che haina nungsi da ko wadasu tararoi ko chegi nangna pumna magni nang leitraba ichi thanda leyoba ngamloi kaigino nang ni chibu thadok chalise ting thabagi loiba naidre karamna su chakloi karamna bu chakloi itap chabi icham zabi mai thongado amuk hana uba fangloroi khalubada masa pumna mak mahina chakpugum le laisa tanjaduda makhoina leiba mafamduda gari ani hum mari thozulai gari he khamaga mairaba thuna kumtharaklaga laizigi manakta chensilai tongi mongphamda makhutna phuraga angawbingom kapliba laisaba ubada mairaba kwachawbi kakri hauna ruba leita minudagi pirang ihorei khongthang launa thanglaga laizigi nakta chensilaklaga kaptuna leibi mamu mathana china konsili mairaba khonjilnikna kaino nang thoramisibo nangna dumna kaplaga tona nungairamgadra se ei lai yamung lai laisa mairaba ubada pukni hena nungsilaklaga yambong ekoi tonse aying basida tunggi haye aina charugi mopak tumali aina mache ai buyamna warokre aina lale ai batat yambong nang hayo tonse haudo ai lale hayo yambong yumda jasse hayo ai ma yaudare thanda yum dhan bangamuye nusibi mana asuk chakna kaplabada mairaba tumin khanglaga leiba ngamaktre masu khonjel haife thokla kapaga laisabu chena konsinbi tonse potha sarasano yumda chalase matam se thengjile
ai tuon yauduna chatpa ngamoi moina ngangda tawbirisi kainoba ai oina atpiramba yadra mara leisadaba inoksida ai tuon oningi abo akoi tuonse amuk hana ubo fanglaroiko ngarandani ichini nauna hara wari sarambado yum chalase tuon saudo yambo ai wari Miraba khonjil nikna thangbu gyan taro ke dorage nangi na tokse ai yeng ngamtre lai sabu hina chena konsimbi Italy dagi Indiana pungkara hanbana matamdo Italy dadi niminang waram tarak padangairi Miraba da sinaramba thabakto pangthoknaba Robert Kaloinana Atopa Mafia rom city dagi khara haitharanga leiba street amada gari singdo khamlaga nei mafam sida makhoi drug lok tholok sin tawi adubu mairaba gi rules matung ina 50% dagi hena loba yadi pibase yadi masagi limit amada tawmu mathoni phimur setpa mayam marak tagi nupa ama Robert kinak changlei haina kiba matam diori noyana khara jakro aikoi khara na swaide lehoragi yam hai sing loro Kuthokna bagi mo ong torok labang aikoi da pau piro Furniture Nipa singdo tintha da drug launa ga da mo mafam du da chatkri Robert sugari dagi kum tharak laga mafam du na ge tai fet ying laga lei Street nakan da pari nyu liba lei singdo hek ubada momon nok ning ba phawi Nakalor marom da mu yeng lakpada painting yon ba pari nga ma leiri Robert ki lu thana yeng ba miting da khada ki oi ba painting yek pa nupi ama phamli ba do re Ngayaktan nuda wakala masat laktuna nokmi tauraga nupi duna leiba adomda khong thangzilei nupi duna kedau sige painting am dek pio haige toba yani sidek ta phamio si hairanga magi mangoina na thariba phampham duna khuthilli Robert so haife dinglaga moli hairi aigi natela girlfriend gini nupi do noklaga ai di songi maluri Ado girlfriend masa yaw-pra Yarok-di Ado di photo gumadi yaw-birak-pra Ado si yaw-di Ado di kamay yek-di ba? Iharaki Nupi ingangag na Every details kang-gadra Girlfriend ni Nupi do so nagturak-li Yani haibiro ay ready daw sari Bahay do da Robert nupi do gimang na thari ba chokri do da fami Ado ga nokmi tawranga wangang bahori Mamay do pick up tawranga hit ying ba yam na nungsi Basam do sumusuk muna kwang liki khara hit tong na sang mani Sai do tuwat kay Mamiti kurap tawi Pisumso kolap tawi Lirung tiyan mo ngam sabi din nati Aduga manaton so bigtak na tumi Machinso pilap taw na nokpada rasi am na layba chinmal ni May sing do da layik liba nupi do Yik ni na nokmi hayri Yam nungsi ba mali somna Yam hai wanu didagi hena nungsida Nupi do sinok laga mathau da mai onsin kre khudai bu eba na ku heude painting de loi kiba Robert na tak tu na yekli baduda sanabol ama sok hapalli saktam ado tuona fane amar se laga masam thadok laga sanabu na moyep laga pukri de sing sok palak pagi saktam ni hai kre na ko khudai bana khoin hai base jimbal da hairaga yekpani adubu saktam do ton ga chak mana kre Tongi asing ba saktam dagi so hina asing mamali Robert so harang na nupi nuda tawbi man khara ulam laga Tongi painting pairaga mayam leiba romda prabab changlei harang na Makhoi gi mathau loire haibagi mami oina mayam do gari mathang ka khanaragli ma suno mi gari da ka khalai Tongi painting do nakan gi sit da thamlaga driver gi sit ta hek fammaga message amalai Kanano ne tanja sida Ngang na pocket dagi phone da long thok laga hangi Leo gi message oirami adubo irakli ba mayek sing ubada Robert kok thakta Brazil sing tarak paga chap manare phone da munna ying laga laikre Liza yumdagi thorak langa Brazil po house la hen na bahaikre Khawpum na laiba building ado tamna lai Robert Sukaw duna makhoi loina mafam duna pulli mafam duna makhoi koi na family ngasidi mairaba ki sakpam ma tawre
Matam amagi saying chaba sagi saktam lawkiba Mairabagi sakfamdo hanjille. Makhutta pairiba thakpa loidaba churupto upu ani hum thaklaga iroi loiba machetuni. Mamittuna hangma mafam amada yenglaga taplam nairi. Pung amagi manungda ayi khuta idensino. Wahinduna guardsingdo mamit chap chap yungkhanarei. Laribasingdo mafia guard ngaktani. Mairabagi sakfamsi iden bo harau harau wari sabagi pur'u haiba natre. Wahindu tabada liu mamitu ishilaga sodu tapna hontakre. Ahingi matam oiragle Mairaba laizaba thadokningde adubu leikayagi mioi amadi wanagi mama hoisu leibana ma kuina leithaba yadre mina chingnadanaba maongda guard khara thanamlaga house tamuhalai mana jangakpada leo boy anido living room gi sofa-duda famlaga lerami Mairaba su magi kada kakhatke torombadagi makhoigi manak changsilai anidusu maithongde imak maksinkre Mairaba obada laisigi mapau khangning lei Leo tapna laisigi kamai to hore Mairaba makhut ani do mamai da tapna nantharaga sormapi ama hondoi wa amata ngang mong yaude boy nungaita angang do da fatte do komi oi singse Leo tapna thokliba thodokse iden gi thorang ni postmortem gi tawde adu boy khoigi mi sing haibada Rep keso yauri hairi. Wahai duda ani do Leo da ngak ni yingli. Leo so tapna makhatari. Aikhoigi specialist mayamse noishu khangni duni. Masa theng trapo hek yingmada khangba ngami. Tongi se life attempt after ref. Wahai du tabada Mairaba sawbana masanigli. Genovese family gi hana boss erambado hinglibana haina kibo yana kibado thugairaga mana kusi tawba pamdabagi Iden bungar si fau yok tuna thambani adubu mikup sidini ma khanglaga leiba ngamaktre famlam badagi phuk hawalaga chakhi tawi Leo su pakhatna Mairaba phari Mairaba nang da tapthau ko idorge Iden gi aroi banu mit idina laani adubu nga sidi matang chadi nang tapthau wahai duda Mairaba sauda Leo bu kanthali aduga khonjel hauna pendana lauri ai da tapthara isa kayam kuire thengkhang kya rakno Ahini mabu yang isa mabu halaga former boss na ingon na ping badani pisano ay mabu hat kani asaw badu fatharaga khonjel haifen nilei angang duda kai dum oina tawir do thoning singlaga laisagi mi kap taraga ay thamoi sipu ngamdre ay ne maram oiraga ngasidi pukna ma gadore laisa do angobi oheori ay magi mataw yeng mangamdi mai tharaga ut on khraba chang do ay honda puro haidana ningai tawi Tuangi mong from the court laga ang hawbi kong kafogi. Pumna magsa ay kayam kuini ying duna lay kway bano. Wa makataramda Mairaba mapita na kaplay. Leo su tap na chang silak laga Mairaba bukon sini. Boy su sangak laga Mairaba gisaganda pop thabiray. Adubo amagi may chak luwi dringi amagi among may salangli. Lakani haibagi pauso pirakiba layte. Adubo ahing do da Robert makoy na lariba adomda Mairaba bo kaw dana chensilay. Mairaba Khonjel da ahumdo ngakna yingne fat chathona raklaga Mairaba Robert chansilak liba adomda yingle haina Robert Mairaba gi nakta chansilak laga Mairaba gi pambom pairaga Mairaba aina tariba pawse kaino hayo Mairaba Leo na message thara ise kaino ba madi wa thida ngangba mini ai mana aise thajade mana aise engonda laknari natra hayo Mairaba Nang nahardi ay thazani Leo na aise tokshin na bani hayo Kaya ba nang natumi lay dubo Hayo ay walak na bani hayo Wahang dugi pa kumpi na ba Mairaba da panggan laytre Robert po tak na intolak laga kada da gitu na magtokre Aseng ba chumawa ni kang lapaw Robert ang bugum Mairaba da hangli Thamoy ma na kaya da Robert laybak makada kuru kuda kullaga Yam na chak na kablai Ton Nang da ako ngayon kayo. Ay
ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯇꯣꯟ. ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯝꯀꯣ ꯇꯣꯟ. ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯤ ꯗꯗꯥ ꯂꯥꯜꯂꯦ. ꯇꯣꯟ, ꯅꯪ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯝꯃꯣ. ꯊꯋꯥꯏ ꯆꯥꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯃꯔꯨꯞꯇ ꯎꯕꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯞꯇꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯔꯣꯕꯔꯠꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯪꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯞ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯣꯕꯔꯠꯇꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯅꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯇꯣꯟꯒꯤ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯜꯂꯤ. ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯣꯟ, ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝꯁꯤꯕꯨ ꯎꯗꯅ ꯑꯩ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯤꯡꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ? ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯇꯣꯟ? ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯦ. ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯇꯣꯟ. ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯤꯑꯣ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯔꯣꯕꯔꯠꯄꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯅꯪꯒꯟꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤ. ꯔꯣꯕꯔꯠꯁꯨ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯣꯜꯂꯛꯏ. ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯈꯟꯕꯒꯨꯝ ꯔꯣꯕꯔꯠꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯏ. ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯔꯣꯕꯔꯠꯄꯨ ꯐꯥꯔꯛꯏ. ꯔꯣꯕꯔꯠ, ꯁꯥꯎꯅ. ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯔꯛꯀꯅꯨ. ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛ. ꯅꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯥꯒꯅꯨ. ꯕꯣꯏ ꯇꯞꯅ. ꯔꯣꯕꯔꯠ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯦ. ꯔꯣꯕꯔꯠꯅ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯑꯩ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯐꯥꯔꯤꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛ. ꯂꯤꯑꯣ ꯇꯞꯅ. ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ. ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯠꯀꯟ ꯄꯥꯡꯒꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕꯅ ꯌꯥꯝꯃꯤ. ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯏꯗꯦꯟꯒꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯣꯝꯂꯨꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯅꯥꯎꯕꯒꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ. ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ. ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕꯗꯤ ꯉꯝꯃꯣꯏ. ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯁꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯀꯅꯤ. ꯂꯤꯑꯣꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯔꯣꯕꯔꯠꯇ ꯆꯪꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯥ ꯂꯥꯏꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯎꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯛꯏ. ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯣꯝꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ. ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩꯗꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯔꯛꯏ. ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯇꯣꯟꯒꯤ ꯑꯌꯦꯛꯄ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠꯁꯅꯥꯗꯗꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯅ ꯅꯤꯛ ꯅꯤꯛ ꯂꯥꯎꯔꯤ. ꯔꯣꯕꯔꯠ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯤꯛꯅ. ꯇꯣꯟ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯨꯏ. ꯅꯪꯅ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯔꯒ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤꯌꯦ. ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨꯀꯣ. ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯐꯝꯗꯒꯤ ꯁꯦꯠꯇꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯗꯗꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏ. ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩ ꯃꯥꯏꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯃꯣꯏ. ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯗꯗꯥ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ. ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ. ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯔꯣꯕꯔꯠꯀꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ. ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯂꯤꯑꯣ ꯕꯣꯏ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯄꯤꯗꯣ ꯊꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩ. ꯕꯣꯏꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡꯗꯨ ꯎꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯂꯣꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯗ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯤꯀꯞ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯇꯨꯝꯗꯕ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯋꯥꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯎꯏꯊꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯣꯅꯥꯅ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯉꯟꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯩꯔꯥꯕ, ꯂꯤꯑꯣ, ꯕꯤꯔꯖꯤꯠ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯔꯥꯅꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯏ. ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏꯗꯅ? ꯕꯤꯔꯖꯤꯠꯅ ꯈꯔ ꯂꯤꯡꯕꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯍꯣꯏ ꯇꯦꯃꯦꯃ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥꯁꯨ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯂꯥꯎ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ. ꯃꯣꯅꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ, ꯕꯦꯃꯥ, ꯀꯀꯥ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯐꯤꯗꯥ ꯊꯥꯕꯤꯌꯨ. ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ. ꯃꯣꯅꯥ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒ ꯐꯤꯗꯥ 3 ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯤꯔꯤ.
Rani leibana Mairaba laisaba hek hangbasu ngamde. Udabadada kadayna laikhrabano khangninglanga naget koilei leiraga yengi. Magi matawdo manana khangladuna hairi. Laisado nongalamday uthakibadagi hawatri. Chalolaki among Mairaba tapna. Yarena tawrano. Ranina Yumda laaga nungaiti. Chalo ibima kakahoygine chagam talolocho. Hoima Laribar singduwa anira ngangnade magi thokpa tumin laini Mangolgi famen faktoda pi angauba tharaga Tuangi frame chenba photo do thamli Ngarang di hingna yumsida leihawbado Ngasidi photo gi mami sita ngairi Sumphamlambadagi Rani di Tuanbu yinglaga sut tawraga kaplai Ichase yamna nauribani Karamba minungsida itaba sadano Ichada sutta tawbiriba Ipang ni jam na laisaba ichasida Karigi asok tamtina on pibano Ichagi maralbo karino Mabo kiton Ichagi nungsiba mai thongdo Amok hanaw wafaglaroy ko Iliba pisi duna kaplaga mapida taythoi Adubu taythokliba kuning lipa naide Napa anindo temzin wahay haiba iti Pumna makhangba birzit na Rani bu temzilay Dememba Ngarang na thokpa thawdo oirabaso pumnamak hawkrabani Matung tarakpa sidani aikoi hena jaksinse Ichase yamna nungaiti Andumu maraibakini Idememana adumna teng thabirabadi Angangsingse pukning hena sontharani Adumna teng thabigano Rani mapi taythokna Mapa mamana nauna kai iraba Machin manaw tarak jam da hingizabani Aikoi sa punsi ama hingbani na Makoy bayo kinumidangi Yingsin bangamde Machin manaw tathok tatsin tawdo na laizabani Icha ton ki khangaw da bathawdok sida Icha laizise angaw bi oirine Nahingdarso ton kawrurage hairam mga tiyan kibani Mayam na tanaraga thongal dagi phado na pusilakbani Ay icha gi mataw sa ying bangamdre Si hairanga Rani hina kapkre Mairaba sumitlo ira tiyan kutum tiyan na tasilaga wari singdo tari Asum na ngayak tumin layingay manungdagi nawwana kapagi makhol tari. Maraksida poche chekhaibagi makhol su yauri. Khonjel da marima pupu hawonaranga manung tensilai. Oiramriba phibam da ubada mayamdo maya kare. Laiza makhutta beg ama pairanga nawbagi firol singdo hapchilni. Angang da phubi basumali nawbana kaplaga machebu yingli. Laiza di angawbi onli. Nawbagi pot singdo beg da kit namsilaga Nawbada pakat na ngangli. Nawba, nang husik mamapamse, thadoga chutkigadabani. Ichena nang munongba, soydana lawba laki. Nang kadayda nung machen kro. Mina khangwayda mamapam amada, nang chen kro. Machegi matawsida nawbadi pakat na kabli. Je, nang adumay tawano kisay. Ay kaday chatuino. Laiza, pihap chinlamba toklaga, nawbay nagda prabab changsilay. Aduga famtharanga nawbagi lengsum anindo paisilaga munna yingi. Nawba, ichin haiba ilo. Mapamsida aiga punna layraba. Nang sumakoy na hatkini. Nang chataba yadabani. Nang chatkro. Nawba di marambukbani. Ichin haiba ilo. Nawba kaplanga. Chia, ay kaday chatuino. Ay naktatum laygi. Ay chat patali. Laisa do prang sawalay. Mawa khaldo normal oidri. Nawba bu sawna yiglamlaga athong maram khangda nawba bu phubawri. Nang mina tabra ha. Nang mina tabra Ay nakta kayang kuy na layningi Ay nakoy base na bangamde Chat kro Ay galera dinoy so mina nga pikra niye Chat kro loy na Ay tanda hingzage Nakoy kanamta ay nakta laygan Ay namarang oiraga yoyamata ki punsi walay katahat mapamdre Nang chat kro Chatlo ay nakta laygan Lai sige mataw ging bangamda Rani fizi na machin melaga kaplaga thokre Laisada nawbabu phuna higi kapli. Matawdu ying mangamda mairaba prabab changsilaglaga laisabu chingthui. Laisa namu ngawrabo. Angang sida nang tawisibu kaino. Wangang langang na mairaba Leo da haifet ninglay. Leo su ingit khangna nawbabu thokre. Bridgeti laisagi mataw ying mangamda asayna thokre. Mairaba gi khonjal tabada laisa mairaba da mu yinglay. Mangyan mangli normal oidabana Mairaba yinglaga pakat nairi. Yambo, nang kido wala ino.
Chalo, nang sa inak talay di, makoy na hat bikini. Moy na ay na anam kaladi, ay na nata. Ay ganak na bami, loy na hat kani ay. Chalo yamo, nang sumoy na hat bini. Ay inak talay gan. Chalo, ay inak talaga. Suk thamay kay basaktam siri mangway na fog thamay kay na kap kani. Mayra basu kap laga lai jabuti na konsani. Ay chalo Eliza, nang mo thado ngay chung chalo yi. Nang gida mo yamu le sidi. Ay na hingli se, nang gina Eliza. Ay amari yambo, ay nimre. Ay amari yambo. Anam kan biyo ito da. China sige wakal ay na lama fangot. Naw bo bosu makoy na at kiniye. Naw ba kalo yambo. Naw ba kalo. Mayra balay sabo mathana gi lagthui aduga mapido tapna taithopiri. Say nang na pamu khuding do ay na pangthokani. Ay na hinglisa nang gidamakta ni. Hayo, nang gi apamado. Sangsar se tumna manghalo haibra. Nang gi apiba kokna ba malem atyaw thoptuna. Nang gi chingna ba mangalura. Hayo Liza. Ay na nang gidamak tawba ngamloy ba kay shulayti. Liza mapido sasatay tuy. Anduga Mayra ba na munna yingli. Naw ba se mafam amada puraga chatkro. Mabu mafam jaba kana asu sukpa ngamay da ba mafam amada thambiyo. Ay panthaba pomdre. Tuan kay na bagi may chang isa se. Miko kuding may na chak pagum tawi. Naw ba su kay na ni ay sige ni yambo. Naw ba kalo yambo. Ay naw ba kay na ba ngamoy. Si hayraga amukapai. Magi thabakta mamay upsilaga kapliba nusibi magi mikap tabada. Mayra bagi khang magi pangal loikre. Tungala kadaba kayabo na thairamlaga Liza gi chak liba may chak muthat lagi khalai. Makut na Liza bo konsen biri. Adobo wakal da iden bu khat lagi chap yung na lepkre. Mayra bagi hong roy daba pirit na lepkrabada. Iden ma di layar dana lai fawba chenpam leiti. Som da Linda di Liza sihaning laga toing ona khat kibaduda iden bu phone da sauraga chairi. Tawgada va thabakta sum ka hena matam lobugini. Ngasi phokna khoi family na chakhat pangam drise. Iden thapna nok laga. Linda ai wakhal yam nuai sa. Nang na jeibaga changde. Yam ta ba so fatabani da. Anam kan angang do China hena fangan bagi wani. Masada fang ba China budi thamoi da fang ba China da mahu hena kan mani. Matik thokna lak na ki manaw pi do lotion kre. Masida fo gyan tan de angang du so leno tharida. Ai kem ta khangde. Ai gi haiba bo Mayra bo khana gi punsida amu hanjilalo. Liza gi mami sa Mayra ba gi punsida gi muthatkro. Masi khaktani ai na pam. Hoida ai ni fana bo in torokida. Ado ngarang leirang ni nam luai isa sa am thi nuai. Ado na ngasidi mi hat mi pun gi wari toni ne ko na sanar se. Phare thabak khuding maksa checksina to. Mayra bu su thokla banina nakhoi hena cheksilo. Aduga hiram amatta da ai gi ming palak yaroi. Nangi na chindu dagi wai amatang kang thorokpada family na aibu leno tharoi. Masida sunatana Mayra ba na aibu mikup amata hingna thamoi. Aina nupi oi haiduna man aibu fair punishment pigada banati. Mayra bagi nung de yauri basado kanglakpa matamda ai hingfam leiroi. Aduna khudingmak cheksina to. Hoine swai de Mayra ba am thagalan. No one ni sigi manung lungai ba pau talaki. Thamoi thawam jili. Iden phone to fatkak thatkre. Linda su phone to thamlam laga tumin from dana wakhal khalori. Robert ahin mumato utti madi iden khating bagi mayaina thamoi da mairi oina chaklak libani. Mayamna tumin leiringai Mayra bana makha tari. Hoji ma mayum de leiti. Adubu mana paiba number khuding thiduna yam thuna track to. Ai wa ani ra khanna ngangoi. Haina kiba matam chapchana mabu mafam sida puro. Wai se hairam laga phu hogalaga thokre. Numpas ting do matha sani yingne. Leo so chak manai iden haluraga former godfather na kari torokani khanbada matha sari. Adubu Robert ti nokmi tori. Leo masado phasana phaba natabana numpham duna lehore. Adubu Robert ti mana mang tharaga lamsing laga chatkre. Haudong lamboi bana pebet machada nungsi haiba sabagum. Pumna magsigi makung oiriba Rocky do yam dungai taba saraga.
Laisa hoida lakli. Laisa di manung da leki mapanda leramlanina. Rocky bu taramna ui. Rani tapna. Ibungo hekta kakhalau. Rocky su kakhalak tu na fammi. Ine se. Sina kay keno khra purapani lausimiu. Rani poto tapna lawi. Ibungo di kari lamdagino. Mina kari kauba. Ine ay imfal na ini. Anak pasida thaba posting taba. Mingna Rocky kauzay. Nakoy mayam laaga ne. Si may hambi base yam na nungay. Ibi malay sa si nakoy na kra tembi. Icha se wakalay nana kadra kanbada ini yam na pakali. Rani makata wangamda kapning mado khang lagalay. Rocky sa tumina tari. Laisi kanbada thamoy de nungay tabagi mami amadi tari. Adobo fattawa wakalduna phaurak libi huldo karino haiba khangkidre. Tanjadunda manung nalayram Laisa so prabab thorakli. Rocky su yinglai adobo Laisa ki phibam kairi. Awawa wakalduna maithong du laksankre. Kappa yaba kapluraga thorakpani Rocky famlamada ubada. Kauda yadraduna kauri. Nadalak pirami. Awada pa kay kino tanan sinalapani. Nathana tawong kama marwe. Laisa wangang da Mongol-dagi faklang da ngaraga tumina mo phomkre. Rocky na wakra haining bagi mami ubada. Rani tap na huwatkre. Rani hek changkibaga Rocky na Laisa mo kauri. Laisa di makok tu nga tharaga yengkiba mitfam amada yenglangalay. Adubo Rocky na kaubado tabana tap na kumlay. Police affair ma pan mana faroidra. Asayla ame, makoy wasidi wawi na thandina. Phang na bagtige singagtani. Police ki miting janglam basida Rocky masado pakhalap tawi. Adobo ihuldo maithong na tada na buwan Mihat pasingdo fangboy sano. Mihat pada fanglaga karibu kanani. Makoy buhalaga aikoy to na mula kidra. Makoy na China lising piraso. Aigi thamoy na chakliba ton kaina bagi may chaksidi matat pangamlari. Lari bi kanala isadrabi aigi so isor lady. Isor na pirak padani do ay ngay gani. Nang naharido so yam chumi. Langlalangsin amata khangdaba na aikoy sunang ginama kristo ngamre. Ado ay na mafamdagi yam na khangwa madilay. Ichamchamba nangi punsida karino makoy ni biing changisa. Nang nakarito no makoy na nangbuye imsa. Wahang du pibagi maho Laisa mamito tap na usilaga laikre. Laisa namang tu haifet tanggal laga fanglang na nga tabana. Ngagta siri balik tu inga nga ne urei. Rocky su yung sila dabani adubo ngorok ngawang ang samdada. Sana machuda kahinan lang balik tu na naiting liwado inga nga na urei. Rocky pamitkop talik tu da muna yung lagalay. Laisa ki mafam na diamond class lay haiba kangi. Adubo diamond class haiba du di karam tawba no haiba kangdi. Ngasi Laisa na siri balik si acham manati haibadi. Ubo magtada khangli. Rocky lang tak na Laisa gilik tu da munna ying lele. Nakal ani makispai laibana aman na magiwa yamna thuna paw yongni. Mayra bana iden fadu na purau haibagi wado kudak ti iden gina kong yokre. Taseng ni iden mayra bubuki hanagi godfather masen haina kiba wado khangbana. Mayra na mabu kari sa tawang ngamloy kalubani. Adubo mana tawruriba thabagtuga mayra na mabu limna tharoy haiba makhangli. Pumna magto pangthok na ba mangon da yathang piriba Rocky da hanjin phone tawri. Adubo pairak pa kauba laiti. Pairak tramada iden kudak London gi ticket kaklaga Manipur thadok na ba magi guard kharaga gari du thawdori. Gari manang da pakhatna famlaga Linda da call tawri. Amadu su sat pairei. Iden pakhatna. Linda, mayra bana aibu hat kadori. Mayra bu khama Linda. Natrabadi madana tana family puma mi chat thigani. Aibu halaga na khoida kreshu kana balairoi. Adu ki sumat thakta ge mino family gi aseng bi e khakta nate. Aibu halaga mayra ba hingani khangana. Mayra bu kan ba pamlaba ma bu khama. Linda gyan tada. Kainu iden wadu mayek seng na hayo. Mayra bana magi missing da aibu fa aduna purak na bo order pikre. Laisa gi manaw nupi hali khangmana. Ma ay buli na thangani thazadre. Mayra bu khama Linda. Nakoy pumna maki afabu pinaba. Mayra bu khama. Wai sing du tabada Linda di hena pakhatre. Mayra na lepkiba phiyapta mana thinglubagi hak leite. Wa makha tada nakong dagi phone do tapna thangdaraga mamit usilaga laikre. Somda lambi faw duna lakpada airport yogadaba khasakta ngairabani.
Mafamdo lamhang oibana kanasu chatte. Idendi maningda pakhatna famli. Mana tongliba gari dugi tung mangdana magi guard ki gari ani ngaktuna chatli. Adubu khangaude kadomdagino mangda chatna magari ani do amuktang kaplakpa nongmai bullet amana mai brang hauduna pungtu he toikre. Bom pokhaiba gong ayaki mafamdo ni. Iden su gari gi sit marumda makuktu pak tharubani. Aduga tapna hogalakpada mang thakibat car ani do maina chaklaga leiramli. Mataududa pakhana driver do onsinanga lauri. Kaigino gari thoba lepise yam thuna thong. Leiram takhayo. Driver do gari thode tumin famnaga lei. Tanjaduna maningda la oma gari ani do ahuba nongmai ki khonjel amaga loinana bullet amamamda mai chaktuna mathang pokhaikre. Handamukso khangprek khangduna pakhatna lauri. Aina thorai sa kanadano. Nakhoi loina kaptho ormro. Siramdai mikup thabo ngakchaw thelakpada driver do nok fetori. Wangang de yeklam banong midu satok laga passenger seat famliba nupa do onsilaga kapsili. Adum tarokani haibagi sem saudabana nupa do khudak ta haithakre. Nupa dagi nongmai do sat onsilak laga iden de em tori. Nakuthangalo. Mataududa iden de punga hengakre. Magi driver oiduna matam kuina dagi leiraklaba nupa ase mairabagi mi oiramle. Angak pamit yeng ama yenglaga. Nang bakna aibu betray toromaba. Nupado nokningdana noklaga. Betray to haisidi. Noi family chatnabi natro. Taste your own medicine haidanine. Wangangan ngasi nang ginamit surabani. Idena wangang gi tawmaga kadomdagi no gari gi thongdo sat hangdori. Idengi masamdu paiduna gari dagi laktana chingthori. Aduga makhutta pairakpa nongmaiduna loinana ideni mamai mamit khangdana thinmawri. Rocky do sauna. Tawimal khangdaba minai mcha. Nangbu yoktuna thamlubagi mahira. Ngasi aikhoina famlibase. Adubu hojikti nangbu kanbinaba kanasu leitrabani. Nangbu ikhutmakna hatlaga thamoida chakliba maisakse. Mutkadaba natte. Adubu magi thawaina penaba mana fangkiba China dudagi hina nangbu fangangani. Pukning wakhal thamjinminaba leitraba angaubagum idenbu tamthina phurai. Ngasidi idenbu kanbinaba kanasu leitre. Fuba yaba phuraba tong gari da haplaga khawpumgi building du tamna purai. Mafam do hek yawbaga Robert na iden bu masam do pairaga mairabagi nakta sro chingai. Iden bangal yaudre. Robert ta khuthan bani lairadana holy basor do fo maning mamang chinglaga holy. Iden ubada mairaba famlambadagi puhawalai. Tuangi samjama maithong thawai oibi magi mikap. Ningsinglubada mairaba iden bu umaktada asawbana luton kakre. Robert na phubada ihing na hing sarabaso masu prabrap chaksilaglaga khongpak na sapu kanna kauthorai. Force ado katmanbana iden fanayam chatholaga takre. Madumaktada pelaktraduna taduna layima iden mo color do pairaga laktana chingkhatli faklangduna namsilli. Mairaba asawbana maithongdu yengma yadre. Mamit ngangsinkre mayar chiklaga iden mo chado khayenglaga hairai. Aina haikiba natra. Nangna thangzilakliba khongpham nangi khongol tafam nati. Na potsu nataba potuda karige duk mitari. Migi maral pamba na padugi machani habada na pado sakthok saramgani. Adubu ngasidi nangbu mairabagi khuttana kanana laktuna kanba ngamni. Thengkhang kyaramno. Mairabana nangbu yengduna lakhiba. Adubu ngasidi nangi numit surabani. Mairaba aigi ahanba masung aroiba warning ado nangna namkhairaga wangmalana chatkre. Aingona second chance lete. Laimakna nangbu hatpa yaroi thenglabaso. Ngasigi numitta mairabana nangbu lemna khaptharoi. Mamai mamin pungkai kaiduna hing na hing saraba maktada iden usittana handi. Ihing na hing maraktuda nokmi tauranga karimna nairi. Mairaba, nang na ibu hatpa ngamloi. Aibu hatpagi pangal nangonda leite. Nang aibu hatpa ngamloi. Adugi sumathakta gaminogi lemhoriba ai kakta natte. Fana oraso nang na ibu hatpa ngamloi. Wahaiduna mairaba machin mahado chinglaga nokfetori. Iden gi collar da paira ba makutto tapna thadokre. Iden su masado ngak pangamda laimai da haithare. Maira ba mangi makta leiba nupar sing adu da ingit tawi. Makoi su gyan taraduna khara ma changsilaklaga iden mo makhoin leiba holdo gi mayai chap chana chingduna pokre. Khara amana ka amada chinsilaga chawo bottle khara lokthoklaga holdo thorai. Nupar sing duna room dugi mayai chap chana iden mo thamkre.
Aduga makhoi gi maraktagi amana makhutta pairamba remote ki button duna nammi. Mikupta yot ki sarang ama khangta thadaraktuna iden da kupsinkre. Matawduda iden wana hogotuna yinglei. Mairabadi nokmi tawramlanga iden gi hek mangda thariba safado da famkre. Famda litliba sit nanba angauba purito kadang nakan anima mathuk anirak takhali. Thabakta palima button do suba sarau pawraw thoi. Aduga makuttu haife tingthorai. Matawdo khanggaduna nakana lepi manupa amana churup ka lighter do lansilai. Mairaba churup machaido machinda thamlaga fatchu khali. Amurak anirak chinglaga lighter do Robert na lepi padomda langsilai. Robert su lighter do sadui. Iden China maraktuda wan hawolaga yotuda pairaga Mairabada sauna lauri. Aibu karigi fazilaga thamli. Na thawna leredi pangal changing na se. Aibu thado o Mairaba. Aibu hat pangam damana fazilaga thamgi khanmana tra. Aibu thado pangal changing na se. Mairaba churup thakna noklaga lauri. Sivagi adok ngam dabong na de. Tha gano nangu soidana hat kani. Aduga pangal gi matang simadi ai nanga funaba bit leite. Sidoraba nangonda phuraga kai kana doino. Mairabagi karim na mumahinda iden sauri yotki thongdo phakai na mohne. Adubu maina chakna phau tumnaroidaba yotki thongni. Kaisu leitaba mana fakpa ngamba hongna de. Siga doraba mi bo kuina lenduna thamasi Mairaba hainadi. Iden ngunga hagyeng lamlaga bottle achawa pariba nupa singduda mang haivet ilei. Gyan taraba nupa sing aduso iden ginakta sangsilaga bottle no makum hanglaga manungda yariba thau sing ado iden da pungka hezili. Matawduda iden manaton manam susuk namnaga Mairaba do ansilaga lauri. Kaino nang tori sipo? Ay may thado na hat kyo naribra. Mairaba nang mini sagili chat kano. Mi bu hing na may thaba karamba miyoy bagi chat na bino. Sarang siyam tuna lautu. Maduna nang gya faboy ni. Nang ay kanalo kang manatro. Ay bayam tuna thado. Mga lauzabatani Mairaba di nokmi tawraga yingli. May thong na nokpa minoktuga loy na Robert ta fat yingli. Robert su gyan taraduna prabab changsilaga yot ki sarang dugi magda lepnaga lighter do sat on tawi. Matawduda iden pakat na lauri. Kaino noy tori siba? Ay thado. Ay gitaw ay kanbiyo. Mairaba ay gitaw ay dadi kanbiyo. May do ubada iden nagyat layduna ko cheli. Adubo yot ki sarang manungdo natana magi mafam laytre. Iden na ko chen bo uranga. Robert to tuwan mo nang singlai. Mamita ira chena machinda tapna soli. Nang na thawai kanbiyo haydana. Ko cheli sigum. Numittuda mahakso chelam gani ko. Nang na kapliba sigum masu thawai kanbiyo haydana chak na kaplam gani. Thangnaba mikupta Robert mapido fat thingal naga lighter do iden tamna laptan langsili. Tapna may wairaktuda iden gi masa yorakli. Mayri do na iden masa hek sokpaga mafam dagi floor do tongana takre. Mafam kuding may wairak tanaba iden na libliwa floor do khak tongana tahan kre. Building si remote control ngakpani hall do gi mayay dana iden gi mafam do khaktani may chakriba. Sofa do da makhong karan chatlaga famlaga churup do may ko wang ka kay chinglaga magi hingmit mangda ona thoina may chak khangliba iden bu yingli Mairaba. May thong na expression amata uday nakan na lek liba guard sing adudi mamit ushin basu yauri ying mangam daduna laithok na basu yauri. Adubu Mairaba di mamit kupta mamakayingli noksu nokde sausu saudi. Masini asing mo Mairaba gi saktam. Mangon na lalo raba sahin chaba sada gi suhina tamthiba Mairaba ni. Wasak amana punkiba na iden mabolim na thadopani. Adubu nga sidi asing nushiba ko magi irolong na lukidana wasak ki thawri thoklaga hat piyaroy haiduna thamliba thawai amambo hatkre. Thawai duna ona thoina China khang mado magi mafamdani kumay nungayba mamum mamit kuptana yingli. Mayam sige marakta Robert lebiba khongphamdudagi machi lengda leplaga. Sarang manungda maigi maysa khang mangamda kaichen cheliba iden mo mitlu piranga loina na yenglaga nokmi tawo may thongda machin na tapna soli. Dadagi ton nang namit pe na yengo ko.